ХӀара леча ду моьтту суна. Цхьана хӀуманна тебаш хьийзаш ду хӀара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен пайхамаралла Къуръан доссаде хьалха, доцца герга даханчу хенахь Дала дина долчу шен хьехарца вогӀуш хилла йолу хьех ю иштта оцу дехьа, иштта жима дехьа оцу юккъехь. Джабал Нур олуш болу лам бу хӀара, ломан тӀехь ю иза. Хьира олуш хьех ю, иштта догӀахь. Маьждиг ду хьара, маьждиг догӀа даккхий, сахьт долчохь. ХӀокху тӀехула хьийзаш хьала лечий ду-кх. ХӀокху тӀехь леча делахь я куьйра делахь, къастам ца къаьста.